Ya. Hati-hati. Tetap hati-hati, fokus. Fokus. Awas, awas. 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 Iya. Kasih minum dulu, Mas. Kasih minum dulu. Karena hebat sekali, Pak. Terus. Hati-hati. Dia sangat agresif. Hati-hati. Iya. Awas, awas. Ya, sekali lagi Bapak. Untuk kalian semua yang di sini. Biar meriah, biar semangat. Ya. Kasih minum dulu, Mas. Awas. Fokus. Fokus, tetap fokus. Ya, tetap fokus. Ya, karena yang kita gunakan adalah hewan buas, hewan sangat berbisa, hewan tertinggi, yaitu ular king cobra. Cukup, ya. Awas, fokus, tetap fokus. Ya, yang mau mencium king cobra silakan. Ya, gak apa-apa, nanti akan diberikan contoh oleh powernya. Ayo mana? Ayo yang mau silakan. Salah satu. Ya, satu orang akan mencium kobra silakan. Ya saya kasih kesempatan silakan untuk menyium king cobra. Ya, fokus, fokus. Ini ketinggian kalau sekitar 50 cm atau setengah meter. Iya, awas. Fokus, tetap fokus. Ya, sekali lagi ular sangat berbisa. Hati-hati. Dia tidak bisa di fokus. Dia semuanya. Ya, ternyata ular yang sangat galak, yang sangat agresif tetap masih bisa kena dicium. Masih bisa dicium. Yang sudah tetap fokus karena adalah taruhannya dalam nyawa kita. Ularnya hampir sama dengan cekok. Ya, hati-hati. Ini ular sangat berbisa nomor 1 di dunia. Ya, fokus, fokus, fokus. Tepuk tangannya mana, teman-teman? Luar biasa, Mas Ahmad, Mas Kim. Sekarang Mas Irwan bagian desa yang diem. Nah, dari sini diem. Iya, Mas. Fokus, fokus, tetap fokus. Ya, jangan sampai teledor. Sekali lagi, ini adalah taruhannya nyawa. Ya, jangan kira dengan ini rumah kalau tanpa ada pendamping dari kami, keluarga besar Animal Berbuat Negara. Iya, tepuk tangan sekali lagi yang semangat. Para penonton KDS Senayan sambil berbelanja, sambil menikmati hiburan dari kami, Animal Berbuat Negara, menghibur Anda dalam kesempatan yang berbahagia ini. Ya, ternyata ya, yang masih berjaga silakan nyium kobra saja. Ya, yang sepatunya ini jangan sampai, hati-hati. Hati-hati. Yang masih berjaga silakan mencium king cobra. Awas, fokus, fokus, fokus. Salah. Ini sekali lagi ular yang sangat berbisa, ular king cobra. Selamat datang Mas Ari Orejo, Dovo. Keluarga besar AFC ternyata luar biasa. Ya, ini beberapa kalangan semuanya hadir di sini untuk memeriahkan. Hati-hati Mas, hati-hati Mas Firma. Oke, yang masih ada di atas silakan turun untuk menyaksikan atraksi king cobra.
dengan panjangnya kurang lebih 2 meter 30 cm. Iya. Awas Kasmin, tetap fokus, tetap semangat. Ular ini kembali sangat berbisa. Iya, sekali lagi selamat datang para pengunjung KDS Swalaya yang akan berbelanja. Di tengah-tengah Anda sudah ada si King Cobra. Sekali lagi yang mau mencium King Cobra kami persilakan. Dengan syarat akan didampingi oleh pawang-pawang kita dari ARB Bojonegoro. Mas Iko, mana nyarimu? Ayo Mbak Momo, Mbak Rita. Ini adalah Nita Santa, seorang pemain ular yang sering beratraksi dengan menggunakan ular-ular yang sangat berbisa. Hati-hati Mas Muhammad, ya, fokus, tetap fokus. Ayo Mbak Ana. Ayo. Awas, fokus. Hati-hati Mas, tetap fokus. Iya, pelan, slow. Beri ke dalam Alex. Bagian tuh. Iya, luar biasa. Mas Ikal mana Mas Ikal? Mas Ikal mana Mas Ikal? Ayo fokus. Masih ada juga tahu. Iya. Ayo Mas Bibi mana? Bibi belum berani. Ayo deh. Iya. Awas, hati-hati, jangan ada di pinggir. Tetap fokus. Awas. Ya, pelan-pelan. Jangan injak, sekali lagi jangan injak ya. Jangan injak. Santai, slow. Luar biasa. Ini adalah salah satu pengunjung dari KDS. Yang lainnya mengayo tunjukkan dirimu. Dengan satu syarat didampingi oleh para pengawal kita. Gas. Tahu nih, bener. Katanya. Iya, sekali lagi para pengunjung yang mau mencium kami persilakan. Dengan sama syarat hati-hati dan fokus. Dengan atraksi King Cobra. Ayo Mas Ari Oreno yang punya mentari, yang punya IFT Bojonegoro.
Silakan Mas Ali. Ya, fokus, fokus. Jo, udah pengen bau. Udah pengen. Ayo Mas Ali, hati-hati, fokus. Iya, fokus. Iya, awas. Iya, ya, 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 ya. Ayo fokus. Ayo Mas, ini yang punya timik, Mas, Kim yang punya timik. Ayo tarik Mas, kalau Pak. Ayo, gimana Mas? Masih Pak, masih Mas. Ayo, kalau Pak. Silakan biasa. Insya Allah kalau memang atraksi kami akan selalu dengannya. Yang ekor ataupun tubuh si ular tidak boleh terinjak. Jangan seperti Irma Bule pada tahun yang lalu. Tetap fokus. Awas, tetap fokus. Ini kami dari keluarga besar Animala Berbujur untuk tuan atraksi Pink Cobra. Eden, kamu belum Mas Didi? Ya punya timik Mas, tuan berangkat ini. Apa wali menjaga wali atraksi? Sekali lagi yang mau foto-foto ria dengan hewan-hewan peliharaan kami, ada ular Molurus albino, ular albino reticulatus, ya